къам хилар, ший мотт хилар Дала сага даь дика да. Наьна мотт къаман ганз, аьле оал вай. Керттера белгало я из, цунца дувзаденна да дӀахо кхы мел дола Ӏадаташ. Мотт Ӏомабе а, цун кӀоаргалонаш йовза а декхар да вай низ дӀа ма кхоачча. ХӀара шера февраль бетта вайцига дӀакхухь гӀалгӀай метта литература яхийта денош. Цу юкъа дукха балхаш дӀакхухь дешара а культура а министерстваша. Мотт бовзийтара, из боаржабара накъадоалаш хӀама да из. Иштта цу тайпара вӀашагӀкхетар хилар укх деношка Малсагнаькъан Тухана цӀерагӀча мехктохкама музее. Йоазонхой шоай книжкаш музее, библиотеке совгӀата луш, кхолламаш кӀезига гаргагӀа довзийташ, болх дӀабихьар цар. Цига гулбенна бар йоазонхой, Ӏилман болхлой, хьехархой, дешархой, меттаца хьашт дола бахархой. Белгалде доагӀа, мехктохкама музей ший аргӀагӀа мотт дегӀабоалабеча къахьегалга. Хьабаьхкача хьаьшашта гӀалгӀай меттала дай вахар довзийта, Ӏамал оттаяь хӀамаш цӀераш шин меттала ӀотӀаязъяьй. ДӀаццалагӀча феврале наьна меттала цӀи да аьнна деза дунен халкъашта тӀа. Цу хьакъехьа да тахан вай вӀашагӀкхетар. Вайна дика бахьан да юха а вай метта кӀоаргалонаш йовза а, метта хозал тахка а. Вай мероприяти дӀалуш сона дош дала ловра вай музей кулгалхочоа Сарданаькъан Мажида. Хьаьший, маьрша доагӀалда шо. Ассаламу Ӏалайкум. Вай гӀалгӀай мотт, дий хьона, бетта ца балийта, вай хӀама, къаман хӀама айде вӀашагӀкхийттад вай. Хьалхашка бахачарна сол дукхагӀа хов аьнна хет сона, тӀехьашка бахача наха, вай кегийчарна, студенташта, дешархошта аьнна ала безам бар са. ХӀанз вай дахаш долча лаьтта тӀа, укх дунен тӀа 7000 мотт ба йоах. Царех 130 мотт российски вай паччахьалкхен бахача наьха кара ба йоах мотт. ТӀаккха 22, дий хьона, мотт кӀалбиса ба йоах. Геттара под угрозой исчезновения ба йоах 50 мотт. ТӀаккха хӀанз вай оал, вай гӀалгӀай мотт, дий хьона, исчезать деш ба, дӀабоалаш ба, ер кӀалбисаб из вож аьле оал вай. ТӀаккха аз тахкачул тӀехьагӀа мишта боалаш ба из дӀа, мишта дӀабала йиш я цун бувцаш, бай халаш лелаш. Цхьаболчар дӀа ишкол я бехке, дӀа дешархой ба бехке, яхаш цхьацца бахьанаш дӀатӀадехкаш къамаьлаш дувц вай деррига, ший-шийна тӀера даккха гӀерташ из бехке ца хилар, бехк цунна ба ала гӀерташ. ТӀаккха Ӏаьдало тахкачул тӀехьагӀа из мотт дӀабоалаш бола мотт ба йоах, 100 000 сагал, 100 000 саг вий волаш вола, цар из къам 100 000-ал Ӏолохлой из мотт, цар мотташ исчезать деш да йоах. Иштта 100 къам да йоах хӀанз вай гӀалгӀай дар, цу юкъе мичад вай ах миллион совгӀа нах ма дий. Цудухьа, алхьамдулиллахӀ, Далла ба хоастам, вай мотт, вай керттера, вай къаман белгало йолаш латташ ба. Цхьаболчар йоах, хӀанз кӀезига мара урокаш яц школе, хьалха хинначул сахьаташ лохдаьд йоах, цудухьа ер гӀалгӀай мотт дӀабала тарлу йоах. Сона хетаргахьа из даьдар аьнна, из мотт дӀабаргбац, и дӀабала йиш йолаш бац, хӀана аьлча университеташ я вай, целый факультеташ я цунах лаьца, чӀоагӀа доккха хӀама да из йолаш. ТӀаккха хӀанз шо дукхагӀа дола из йоазонхой, укхаза багӀаш бола, из мохк, вай мотт тохкаш бола нах а, из уж, дий хьона, мел болча хана мишта ба из мотт дӀа аьнна хет сона. Колледже, вай профессионально-образовательни организацешта юкъе эггара хьалха вай мехка укх сийдолча Назране хьакхелла, массайтта шера берашта хьехам луш хьайоагӀаш колледж я. Къаьстта укх вай паччахьалкхе я краеведчески музейца чӀоагӀа дукха болх бу оаха. Со цига нийсъенна укх пхе шера вӀаши укх тайпа, е то хьатӀабоагӀаш дола вай йоккха тӀем тӀа яьккха котало цхьана болх беш хьадаьхкад тхо. Оаш аларца совгӀа, иштта нахага, мехкага кхайкарда тхо тхоашта могаш дола хӀама, е а ма йоагӀий из, ераш ца кхайкача а вай мехкахой, вайца долаш дола, вайна эггара чӀоагӀа хеташ дола, къаман наха тӀехьенна хургйолаш йола хӀама укх музее хьаяь еза аьнна хет сона. Е «Нянчи» яхаш дола тхоай колледжера хьадена е книжка эггара хьалха хьалургда оаха, дӀахо тхоашта могаш дола болх дӀа а хьежа, нянчера дукха а езаш, болх дӀахьоргда оаха. ГӀалгӀай метта хьал дукха дувц тӀехьарча хана. Цхьаболчар геттара ийша да оал. ХӀаьта из иштта ца хетараш а ба. ХӀаьта а кегийчарна юкъе наьна меттаца хьоашалгӀа дараш кӀезига болаш санна хеталу. Арахьа а долхаш доагӀаш, дӀа-хьа деш дола къамаьл дукха эрсий меттала хоза вайна. МоллагӀа мотт хайча дика да, бакъда ший меттага кхоачаргдац цӀаккха хӀама. Къаман гӀулакхаш деза а, уж лораде а гӀерташ хила деза вай. ЦӀенхашта из болх бе безаш хилар белгалдора гулбеннараш. Тахан вай вӀашагӀкхетар, вай дувцар, ГӀалгӀай къаман мотт аьнна, из дагадолаш, гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай къам деза а дезаш, Мухьаммада аьлар-кх иштта йоах, цхьацца дола метташ дӀадовргда йоах, под угрозой да йоах аьнна. ХӀана йоах из? Цхьацца дий хьона шоаш белгалдаьккха, дӀаоттадаь хӀама да, ЮНЕСКО, ООН, укх дунен тӀа дий хьона дукха метташ, уж малагӀа метташ тоалуш доагӀа, малагӀа метташ эшаш дӀадоалаш, дукха метташ дӀа а дайна. ТӀаккха цар оттадаьча цу, цар белгалдаьккхача цу хӀамах, уж хӀара дий хьона белгалдаьккха долаш долча бахьанах Ӏа дӀалаьрхӀача, метта гӀулакх гӀалгӀай мотт а эшалуш боагӀаш, хьахьокхаш хӀамаш да цига. Цудухьа йоах из, из мотт дӀабалар кхерам ба. Масала, 28-ча шере, 22-ча шере, 10-ча шере всероссийский перепись яхаш из хиннай вай. ТӀаккха хьажал, шоллагӀча шера хиннари, итталагӀча шера хиннари бархӀ шу доагӀа цу юкъе. Цу бархӀ шера 24% гӀалгӀай мотт дий хьона битаб оаха яхаш болаш бола нах совгӀабаьннаб. 24% яхар, из тахан уже дий хьона катастрофа яхилга да гӀалгӀай мехка. Мохк дий хьона катастрофа яхилга да из, хӀана аьлча гӀалгӀай мотт дий хьона 24% Ӏолохбенна бале, из доккха хӀама да. ДиълагӀа дола дакъа къаман дакъа да из. Бувцар эрсий мотт болаш, тха мотт дий хьона эрсий мотт ба, гӀалгӀай мотт харцахьа яхаш болаш нах 24% ба яхилга, из чӀоагӀа кхераме хӀама да. ТӀаккха тахан теркалде дезаш, гӀалгӀай меттага хьажа дезаш хьал да ер. Ший ма дарра аьлча. ХӀана аьлча ГӀалгӀай Республика Российски Федераце субъект яле, эггара хьалха Россе дий хьона орцагӀа яьнна, укх метта гӀулакхага хьажа дезаш, иштта гӀулакх да ер тахан эттар. ТӀаккха вай-м хӀаьта а хила деза. Укх метта саготде, укх метта орцагӀа дайна, гӀалгӀай мотт бувцаш, е мотт дий хьона дӀатоттаболаш, тоабе болча оагӀорахьа дий хьона къахьегаш хила деза. Вай тахан метта гӀулакх хьал ледара латт. ХӀана аьлча вай бувцац тахан вай мотт. Тахан атта вай ожа ег, ер мо мероприятеш яь, из даьд аьлча кӀезига меттах дала мег, низамца мара тахан тоаладоацаш дӀадаьд. Низамца яхар болх болча нахагара а экзамен хьа ма эцаш, Ӏа хьа гӀалгӀай мотт хьа ца бувцаш, е моттиг хьалйола ца йой, хьо балхара мукъагӀа веза яхар. Из цу дӀатӀаоттадой, тӀаккха мотт бувцаргба, тоалургда, кхыдар хургда. ДукхагӀа кетаде деза. Язде нах бац ала йиш йолаш дац, университет хилча. Язде хӀама дац ала йиш йолаш дац из. Но вай тахан дукхагӀа бувца безар цӀагӀара денз, цӀагӀара школашка, балха, массанахьа бувца безар. Вай мотт бар, вай мотт безаш хилча. Сен тӀаккха тоалургбац, бувца беза-кх. А хьо хац дехаш, хьо бувца ца гӀерташ хилча, хьо ма лоац мотт. Къахьега деза. Тахан Ӏа кӀезига дийцача, хьо гӀалат даьккха, аз хьох бехк ма баьккхинге чу ваха, хьо хьажа тарлу, хаттар да кхычунга. Ер иштта ма дий, мишта хила деза ер? ТӀаккха тоалургда из. Вешта дӀахо хургдац. Ну, ер мероприяти дикагӀа дӀахьош, дика болх ба. ДукхагӀа лерхӀам бе беза да-кх. Тахан вай, алхьамдулиллахӀ, паччахьалкхе Калиматовс гӀалгӀай мотт бувцара чӀоагӀа поощрять деш ма вий. ТӀаккха ховш-ховш дукхагӀа теркам, лерхӀам бе бой цох. Тоалургда аьнна хет цу гӀулакх. ГӀалгӀай мотт хала ба, из карабербе вӀаштӀехьадалац оалаш моттигаш я. ХӀаьта Ӏомабе цун чам болаш къахьега ловчоа, из Ӏомабе аьттув хургхилара цӀаккха шеко яц. Книжка хьаийца дӀаволале тӀехьа дац. Цхьан дийнахьа кӀезига дийшача, тӀаккха дӀахо кхы а дукхагӀа дешаш, иштта меттацара гаргало хотталургья. Цу тӀехьа вай къахьегаш хуле, вай мотт ший хила безача лагӀа тӀа дӀаоттаргба. Тахан селхан веса, е вӀашагӀкхетар долаш хиннай со Сурхо культура цӀа. Цу чу тхона хӀанз тхо йоазонхой дагӀаш, тхона йийша байташ, хӀара вай къона йоазонхо юкъе лоацаш, боккхача йоазонхой байташ ешаш, вай дешара клуб бӀаргабайча, геттара кӀоарга ала деза дег чура хьона хоза хийтар сона. ЧӀоагӀа царех цхьа иштта курал чуесар сона, уж безар бахьан долаш. Из хӀана да, вай хьехархоша болх дика бергба да. Наьна мотт берригаш дӀабаьннаб ала йиш яц, из мотт цу метта цу дикка къахьегаш ба вай. Даьла раьза хилва царна. Наьна мотт юхататта йиш яц, хӀана аьлча вай Дала хьакхоллача хана гӀалгӀай кхелла да хьа. ТӀаккха гӀалгӀа хьахилча гӀалгӀай мотт беза безаш ба, лерхӀа безаш ба, цун сий де дезаш да. Аз сай даькъах къамаьл даккха ца деш, сол хьалха дукха къамаьлаш ма даьдий оз, сол боккхагӀчар, наха цхьа байт ешаргья. Наьна мотт, дукха беза хьо, къаман юкъара боландаь, безам хестош мел дола иллеш, хьоца яздаь доландаь. Дунен тӀа ваха волалуш вар, хьоца новкъа воалландаь. ЗӀамигача саго езачунга еза хьо дег чура оаландаь. Бицлургбац хьо дуне мелла яхь йолаш волча гӀалгӀачоа, хӀана аьлча хьалхара оалаш наьна меттала доландаь. Из мотт беза а, из мотт лерхӀа а, вай къам деза а, из лерхӀа а, цун сий лакхдоаккхе а Дала ший пурам лолда вайна. ТӀехье Дала даькъала йойла вай, имани, беркате хилда вай вахар, лелар. Тахан укхаза вӀашагӀкхетар чӀоагӀа нийса хет сона, тахан вӀашагӀкхийтта Ӏилманхой ба, йоазонхой ба, дешархой ба, хьехархой ба. Тахан ер гӀалгӀай мотт базбе безилга, ер бувца безилга дувцар хет сона тахан. ЧӀоагӀа хоза вӀашагӀкхетар да, гӀалгӀай мотт бувца беза, вай бувце, вай хургба из гӀалгӀай мотт. Вай из ца бувце, дӀабала тарва. ХӀана аьлча тахан йоазонхой дагара яздеш ба, къахьегаш ба. Ер мотт дӀабала йиш йолаш бац. Тахан вай дӀабахача хана боккхийча наха вайна дита Ӏадаташ, хоза гӀулакхаш, е вай гӀалгӀай мотт хилача хана ер лорабеш, е ха яллалца ер хьабе гӀалгӀай мотт тахан эггара аттача, е вай вахар даьнначул тӀехьагӀа вай е бицбалийта бокъо яц вай ер бицбалийта, Ӏадат. Е мотт бувца беза. Тахан тӀайоагӀа тӀехьенна мерза бе беза, дешийта деза. Цу телефонашка, цу компьютерашта кхычахьа ха йолча хана, ха мукъа йолча хана, тахан цу книжкаш, берий книжкаш хьаийдеш, цу книжкашца хьа цӀера Ӏадеш, хӀара бетта-бетта арадолаш дола, бес-бес хоза долаш, уж берашта дешийта, мерза де деза уж, хьаийде деза уж, дӀахьокха деза цар, цу тӀара дувцар мерза де деза цар. Жихьун цар уж бераш хьона, жихьун классашка болча хана. ТӀаккха хӀанз тахан бераш школе багӀале, эггара чӀоагӀа хьона декхар да даьшта, ноаношта, цу берашта из мотт мерза бар. ХӀана аьлча дукхагӀа бувцар, деша даккхалца цу беро ший мотт бувце, сона хьахетаргахьа, цо из мотт бувцаргба ший мел йоаккхача хана. ХӀана аьлча боккхийча наха мишта яц, кхерадаь йоазув, из мотт чубужаш ба цар из мотт безарца. Эггара хьалха цӀагӀа ший дезала юкъе бувца беза наьна мотт. Вай наьна меттаца хьакхашта хургдолаш, тӀаккха берий бешамашка, ишколашка дукха гӀалгӀай меттала программаш хургйолаш болх бе беза. Масса вола саг цхьатарра хьаорцагӀвелча, из гӀулакх дикагӀча оагӀорахьа дӀанийслургда. Цу дешаца терко яр вӀашагӀкхийттачар. Цхьацца хӀамаш дий хьона кӀезига аьттув болаш, толаш доагӀаш да вай. Оаха 2015-ча шера социологически исследовани болх бир оаха. ГӀалгӀай метта, литература, гӀулакх мишта да хьожаш, хаттараш дар цу юкъе. Социологический опрос оал цох. ТӀаккха цул тӀехьагӀа хӀанз 15-ча шера 20 шу даьлча, юха из болх кердадаьккха, юха баьб оаха. Хувца денна мотт ховш болаш бола нахи, гӀалгӀай меттала дешаш болаш нахи, фу хет шоана, мала хет шоана, укх метта хьалха гӀулакха дий хьона, оаха хаьттача, кхы дукха хувца денна хӀама дац. Цига денз дикагӀа дар фуд, оаха цига цу юкъе белгалдаьккхар, оаха кхетадаьчох. ГӀалгӀай меттала книжка дийша болаш бола нах хӀанз тӀехьарча хана оаха баьча балхах дукхагӀа ба. Мероприятеш геттара лоархӀам я, эшаш я, дукхагӀа хилча бакъахьа я, музей яр нийсбар геттара дика хет сона, хӀана аьлча ер вай къаман хӀама леладеш моттиг ма яр, цу бахьан долаш укхаза яр нийсъенна мероприяти дӀахьор геттара бакъахьа хет сона, укхох пайда ба аьнна хет сона. Ер мо мероприяти вай мотт меттаоттаргба аьнна хет сона. КӀалбита йиш яц мотт, мотт культура ларде. Цудухьа къахьега деза, массане къахьега деза, зӀамигачо, воккхачо. Мотт меттаоттабалаш фу де деза аьлча, сога хаьттача, дукха бувца беза гӀалгӀай мотт, дукхагӀа лебе беза гӀалгӀай мотт, хестабе беза, йоазонхоша дукхагӀа язъе беза, дукхагӀа къахьега беза. Тахан боккхийчар вай мотт бувце, из лорабара сутара хуле, кхувш боагӀачарна аттагӀа хургда, хӀана аьлча царгара масал эца, вай дӀадийнар мара хьатӀадаргдац, оалаш ма хиллара. Эзар шера вай къамо лийтта, цӀендаь, лорадеш леладаь сийлахь, беркате гӀулакхаш меттацара вай хийрадаларца дицде тарлу. Из деррига дика кхетадеш, массане овсаре къахьега деза. Аз фу аьлар аьлча, эггара хьалха укх чу болхлошта баркал аьлар аз. ГӀалгӀай меттаца хьашт долаш, гӀалгӀай мотт беза безаш, укх чам болаш, е нах вӀашагӀтохар, Вай укхаза дукха бӀаргацӀена саг бӀаргагур, дӀайодовзар. Бувцар тхьовра укхо укхаза лаьтта вар зӀамсаг ма аллара, дукха ма бар гӀазкхий мотт ба. Берашта бувцар ба, кхыбар ба, кхыбар ба. Со хӀама ала валац царех. ГӀалат даккха валац. Но шоаш бараш массал сий, яхь, хоза гӀулакх, хоза хеташ шоай меттаца цар деш долча къамаьл цу чу. МоллагӀа долаш дола хӀама, шоашта нагахь дош юхе кхоссе, дукха хӀама дар. Меттаца вахар, сий, яхь, деррига тахан латташ бола бусалба ди вай меттаца хестабеш ба, вай меттаца зикар ду, вай меттаца оалар ба, алар да, саг йоалаяр да, саг йитар да, саг дӀаволлар да. Деррига мотт, ший мотт яхаш дола хӀама, из сийленца да, сийленца хила дезаш да, массайолча заманахь хинна, хинна хургда, тахан иштта хила деза аьнна хет сона. ГӀалгӀай мотт, хьо са дог, хьоца боахка сай ког, хьоца еррига къаман ганз, хьо бувцачар хургда ираз. ГӀалгӀай къамай сий, яхь, вай доаккхал ду гӀалгӀай меттах. Метто тоаду деррига къам, хьоца бувцачун бац цун хам. Эздий мехкараш бувц хьо мотт, лоамара шовдаш цӀена ба мотт, лачкъача лоамаш хьо лорабу, сийнача сигалено хьо лоаттабу, бух бул хьаст мо къаьга ба, хьоцара хам ма хийла къаьстта, иман, ислам хьа гаргара да, хьо бувцар мел сийлахь ва. Дала ший веза, вай деза, вай даша, вай тардала Дала низ лолба вайна. Ираз долаш, беркате латтал гӀалгӀай мохк, гӀалгӀай къонахий, мукъа-маьрша болаш, гӀалгӀай къам Дала. Музей вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Из гӀалгӀай мотт бувцаш, цох дош оалаш, из эбеш, укх республике чӀоагӀа дика хет сона. ХӀана аьлча, вай из мохк тахан лора ца бой, вай бакъдараш, зӀамагӀчарна дӀахо цун юртбе а лакхонда. Тахан хӀанз со ха йоал аьлча, вай республике цхьацца хӀама хул, перевод еш, оал цох гӀазкхий меттала перевод еш. ТӀаккха бюро переводов аьнна, хӀара республике цхьацца моттигаш нийслу, вай лоалахой, зӀамига. ТӀаккха вай республике из мо моттигаш чӀоагӀа бакъ хетар сона. ХӀана, дукха каьхаташ де дезаш, Ӏаьдала каьхаташ, наьха цхьацца хӀама де дезаш, из литературни мотт кхувсаш, литературни Ӏаьдала перевод еш, с учётом юриспруденции перевод еш. Хьа моттиг хилча, чӀоагӀа бакъ хетар сона вай республике йоацаш из моттиг. Аз лакхайра, сона дага хӀама дийхад аьлча, лакхайра аз из моттиг. Вай республике яц из. ТӀаккха сона чӀоагӀа бакъ хетар сона. Из хӀама иштта дӀатӀаийца, цхьанне чакхдоаккхаре, чӀоагӀа дика хетар сона. Наьна меттала еш йола байт хьахезача, дог гӀоздоал вай. Иштта хьамсарагӀа да вай метта декаш дола иллеш а. Музей вӀашагӀкхетар чакхдоалаш, из хоза болх гойтар хьабаьхкача студенташа а. Цхьан дийнахьа Ӏаькхе ваха, хьунаш тохкаш лелар со. Хоза са нийслуш, шихьа ваха, цхьан къухьага кхаьчар со. Хьуна йисте хена кӀалха латташ дайра сона лик. Со хоацлуш, оал баьккха лаьтта гирза доаллар лик. Дог доаллача хийла аьнна, сай топ бӀаргалаьцар аз. Цунах чӀоагӀа гӀозваьнна, пӀелг лакхатӀа белар аз. Сабар, сабар, лак ма оза, цун къогашка хьера бек. Ший корегах барт бахьекхаш, цунах доаллар нана лик. Укх дунен тӀа кхы из мара цхьаккха хӀама доацаш мо. Сага кхерам мецӀабенна, из ший кориг хестар цо. ГӀалгӀайче хьо яха, къонахий мел баха, деналца, майралца цаӀ бола хьа мел баха, йижарий эзделах бизза вай кхувш хилча, дов дац вай гӀалгӀай сий, дов бу аз кийча. Вай мотт мел бувцача хана, къаман оамалаш гарга йолаш, цар хам беш дӀа мел долх, кхыча къаман нийса а, лакхагӀа а моттиг хьалоацаргья вай. Аьттув хургба вай цу наькъа тӀа къахьегаш дӀадаха дӀахо йодача хана.